Gylch y torri coed i fod Dafydd Cadwal ydy. Dach chi'n iawn? Ideal, sydd wedi. So, mis gen i mi yma, dringo'r polyn y cantrwyd fel ydy wan. Can trotwad yma. Mae'r dynod eraill wedi bod ar 40, 80 footers, can trotwad, 20 trotwad yn ychwanegol. Lot o bobl yn meddwl, wel, diolch llawer, ond ti'n sydd wedi gwybod dy hun. O, mae'n dipyn mwy o bwl extra yn di. Ti'n meddwl hefyd gweld bod rei ti wedi neud llen newydd gychwyn neu rei canolig yn intermediat. Aw, maen nhw'n sgofi lot efo'r ugian trotod ola, ond mae rei da wedyn yn medru cymryd yr un cap yna. A dyna di gweld peth efo'r pwl extra yna de. Ie. Dwi'n gweld bod yr ogiad i gyrraedd y top yn i mi. Wedyn, fel dyn ni'n mynd o'r blaen wedyn mae rei ffasta, rei cyflymau felly o'r rowndiau rhag brofol yn tomol ffordd maen nhw'n mynd i gynnyddu. Mae nhw wedi dringo'n gret drwy'r dwrnodiau yma. Mae'n mor boeth iddyn nhw. Mae wedi bod mor boeth ac heddiw mae'n weld yn ddwrnod da i ddringo swn i ddweud yn y marn i. Wel, un peth, beth oedd ydy pob yn gweld efo'r mond yr hogeu yma'n dringo, mae yna griw ar y ddiar, does o'n ffyn? A lot o waith ar rhaffwrs neu'r bilers, achos dyna di nodwedd o'r dringo yn wlad yma, mae o'n bron yn unigryw, da ni di o'r rhan iechyd y diogelw, da ni'n gorfod cael nhw wedi rhaffu o'r top rope. Y dringo yn llefydd eraill yn y byd, wedi yn Canada, hefyd, dos o'n rhaf na'n byd, ti'n bod ar y strop. A dyn han o'r gamp ydi ddod lawr hefyd, iddyn nhw hefyd. Yn han o'r dad yma, ti'n just tro, dwi'n meddwl siŵr bod o'r gamp wedi rhoi bob dyn, dyn, cant y cant y bus gynnyddo, ti'n ysdi gyrraedd y gloch, cos maen nhw'n cael reid bach ar ffordd lawr. O, gwych. A dyn, ia, mae hwnna, mae nhw'n rhywbeth o yd i fi, gwan yn wedi gweld o'r gamp mynd i fyny o'ch dar, a dyn mor rhywbeth o hirath i fi. Byddai gan hawl datrys yn rhai o'r ba. Da ni jyst rhaid set o sbardyna ar ddod chi wan. Chris rhaid hwn di gynnal le i chdi dringo. A fyny ar i. A beth gynnu ni mae'r standing block. Ia, rhaen sydd. Mae hwn pyn o arbrydd y cad i hwn. Byddai'n galw'r New South Wales Trophy. Tîm ddotrosol, tîm teithiol yn ystod y diwedd y 90au. Ocea o New South Wales yn Australia. A di gadael ar o droffi neis i ni cystadlu bob blwyddyn. Felly, wedyn, mae gennym ni, a hefyd mae'n ddiddorol, gennym ni gymaint o wledydd gwahanol, mae gennym ni kiwi yma, boi o gwlad fel, kiwi Bethesda. Ie, y Bill. Ogyn o Ladrindo, boi o Werddon, o'r Chris Pink, Machnel, a dyn Christian Haller o'r Swistir, Dewi Pew o Lan Uwchlyn, a hogyn o Dorset, o'r Rhyw, mae'n rhywbeth i'r olyf. Yndi, Ted. A kiwi mae'n ail. Wedyn, mae hwn y ras cyflym, da ni'n defnyddio preniau 11 modfadd o drwch. Felly, sprint, hwn ydy'r 100 metres asfas, pren gyflym hefyd. Mae'n arddull gwahanol i dorri gom cyffio'n tewad, neu ry, ydy'n fallai, neu ystod i'r led, ydy'n barath yn mwy calad. Wedyn, mae'r poplis yma drwy'r wythnos. Wedi torri roi da. O, wedi torri ffantastig. Yn gyflym ofnadwy. Wedyn, mae'n dod ar rasiwrs allan dipyn bach. Yndi, Ted. Wel, gwych, dwi. Champion, diolch yn fawr.